сәлеметсіздер ме оқушылар? сәлеметсіз бе? Болды. Бүгін біз сабақты жалғастырамыз, екінші кітаптың бірінші сабағын. Өткен жолы біріншісінде қатысты. 2 күн бұрын кешке мына сабақтың біріншісіне қатыстыңдар ма? Өткен жолы мен осы сөздерді түсіндірдім және ережені, тапсырманы орындадық бірге және диалогтарды бірге жаттықтық, илки тапсырмасын да орындадық. Және мына жерге де орындадықпыз. Кім осы сабаққа қатысты өткен жолы? Қатысқандарыңыз бар ма? Аяулым қатысқан сияқты қолын көтерді. Әлде мына сабақты көріп қойдыңыздар ма сіздер? Немесе біз екінші сабақты бастаймыз. Сабақты бәрін өтіп қойсаңыздар. Дауыс шықпай тұр. Микрофон қосылып тұр. Так. Не істейміз, келесі сабақта қарай өте береміз бе? Келесі сабақ. Мына сабақты біз өтіп қойдық, иә. Екінші сабақ. Бүгінгі сабақта біз көлік жайлы өтті дейміз, көлік түрлерін және ро дегенді өтеміз, жалғауды, жатайсың жалғанатын, және эсо качи деген ережені және ольмана көлі деген ережелерді өтеміз. Екінші сабақ. Екінші кітаптан екінші сабағы. Сабақтың тақырыбы посоро самшипунчим коллёя деген. Бірінші көліктің түрлері. Чажонго. Велосипед. Отобай, мотоцикл. Чадонча. Ча дегеніміз көлік деген сөз, машина кез келген. Чадон дегеніміз автоматты түрде, автомат деген сөз.
Деген поса. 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 Чачол. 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 Текши. Текши. Я текши. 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 Кис кича. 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 Пе. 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 Пе деген кеме. Және тағы да екінші мағынасы. Пихенги. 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 Коросо. Коросо. Коросо дейміз. Жаяу баруды айтады. Жаяу коросо. Босы томинол. Босы томинол. Босы томинол. Томинол. Автобус терминалы. Бізде оны автовокзал деп айтамыз ол. Және йок. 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 Станция. Йок. Конхан. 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 Келесі. Деген гирі тайо дейміз. Неге? Авто самолетке отыруды. Я, деген гирі тайо. Келесі. Естеріңізде ме? Велосипедті қалай айтамыз? Чажонго, я? Чажонгоры тайо. Тада дегеніміз, лай. Я отыру, үстіне шоу, оны отыру да, сонда тада дейді. Мысалы, аққа да отыруды марыл тада деп айтамыз. Тек шиірі тада, тайо, тек шиірі тайо. Тек шиірі тайо. Тек шиірі тайо. Ал жаяу баратын болсаңыз, мысалы, коросо кайо деп айтамыз. Жаяу барым дегенде. Коросо кайо. Но, қандай деген сұраққа жауап береді? Коросо кайо. Оттоке деген сұраққа жауап береді. Қалай. Енді ереже. Эсо, энкачи дейтін. Бір жерден, екінші жерге дейін деген сөз. Сол бір жерден екінші жерге дейінгі осындай бастапқы нүкте мен соңғы нүктені көрсету үшін қолданамыз. Мысалы, Алматыдан Астанаға деген сияқты. Алматыдан Шымкентке деген сияқты. Мысалы, Соресо Кванджу Качи Моройо. Сеулден Кванджуға дейін алыс деп. Сол екеуін арғашығын айтып. Түсінді. Сеул есо, соур есо. Нұқан кезе де ұры бұлайып кетіп қалады. Соур есо деп. Соул есо десінде болады. Қанчу қачи мұрайы. Және, йоги есо, чоги қачи. Корысыяу дейді. Йоги дегіміз мұна жер. Мұна жерден, және ана жерге дейін деп, чоги деп көрсеттім. Ана жерге дейін жүріңіз дейді. Көрісе жүрім.
сол бір жерден келесі мысал. Ильчин есо ичин качи шиктан ео. Ондай. Бір. Бірнеше қабатты ғимарат болса, бірінші этаж бен екінші қабат екеуі шиктан дейді. Шиктан? Асхана. Ильчин есо ичин качи деген. Со екеуінде қосылып тұр, ішіне кіреді деген сөз. Шиктан ео. Осында жағдайда қолданамыз есо качи деген. Келесі ұрын. Енді біз алдында бірінші бөлімді өттік ұрын дегеніміз. Мысалы, қарай бір жерге деген тұста бағытты көрсету үшін қолдандық. Енді екінші жағдайда екінші түрі қай кезде қолданамыз. Ол бір немен. Бір көлік түрін көрсету үшін қолданамыз. Немесе құрал түрін қалай деген сұраққа жауап береді. Мысалы, посоро дейді. Мысалы, соноро дейді. Мысалы, қолмен деген сияқты. Мысалы, пульпен, пульпен оро дейді. Мысалы, қаламен, ручкамен дейді. Пульпен оро. Хендфон оро. Телефонмен деген сөз. Пульпен оро. Телефонмен, телефон арқылы, чажонгоро, жана велосипедпен, пикингиро, ұшақпен деген сөз. Осындай құрал түрін, қандай құралды пайдаланып жасағанымызды білдіреді. Мысалы, хаккио качи оттокке кайо, жана мектепке қалай барасын, мектепке дейін деген, мектепке қалай барасын. Босоро кайо. Жаңа автобуспен барамын дейді. Түсінікті ғой? Иә, түсінікті. Екінші мысалды сендер оқып көрдіңдер. Хангукачи оттокке вассойо. Пихенгиро вассойо. Пихенгири вассойо. Я Кореяға қалай келдің дейді. Пихенг деген бәген дейді. Пихенге ұшақпен келдім дейді. Келесі. Мысал, кім келді? Пекуа жоме посеро кайо. Жоме кайо. Аниё. Аниё. Чаджилло. Чаджио. Қалай барасын дейді? Автобуспен барасын ба деп сұрап тұр. Жоқ, мен метромен барамын дейді. Мысал, хендфонро сачинил чикоссойо дейді. Телефонмен. Жаңа телефон арқылы суретке түсірдім дейді. Өте ұнай түсінді. Үшінші. Иә, түсінді болды. Үшінші. Оймана. Оймана. Деген ереже. Қанша алады деген сөз. Қанша уақыт алатын айтады. Деген сұрас. Коллида деген сөзді алу деген сөзді қазақша. Тура несі. Сөз біз сіз алтырған кезде. Оймана деген қанша деген сөз. Әдетте қанша уақыт алады дегенді осылай сұраймыз. Оймана коллойо деп. Мысалы, чибесо хаккио качи оймана коллойо үйден мектепке дейін қанша алады дейді. Қанша уақыт кетеді. Осын жауап береді. Коросо иши пунчум коллойо дейді. Жаяу 20 минуттай уақыт алады дейді. Келесі мысалды оқып көріңдер. Посро. Қандың
우선 얼마나 그 광주에서 광주에서 자 세울까지 부산 부스로 얼마나 걸려요? 안녕하세요. 세울이 무슨 이태리시 아 서울까지 부스로 얼마나 걸려요? 나 광주단 세울게 된 автобус면 한참 와갔 알았디다. 알았다. 무슨? 버스로. 버스로 몇 시간쯤 걸려요? 무슨? автобус면 참으면 4시간 와갔 기대돼. 와갔다. 무슨 날? 인터넷 날다. 또 어디서 살까? 그게. 아, 잠깐 신기해. 무슨 브랜드 한다임스? 살아. 아. 이름이. 토픽 되게 잘 따라 쓰게 되겠냐? 야야 토비 이름이 모이 아트니스크 다우미네요 보슬라이스 약도 작성신 탐다이스터 다우미 브랜치 굿나스 신호르다 브랜치 카르토다 브랜치토다 어떡해요? 회사에 회사에 어떻게 어디로 아요 어디로 어떻게면 어디로는 브리온 단다이면서 회사요 어떻게 가요 야야 회사요 어떻게 가요 이게 어디로 갈아요 바라스는 어떻게면 보스로 보스로 가요. 보스로 가요. 이건시 아이오. 보스로 가요. 이건시 탑스마 아이오는 세노르나. 집에서 학교 가지? 에. 학교에서 몰라요. 아 집에서 학교 가지고 내줄 때. 학 야 가지 되겠네. 에서 되겠네. 미집게 디인 이디엔 미집게 디인 알스바 디 아니요 아 가지 뭐요? 아니요 가까 쇼크 자흔 감치만 келесі үшінші тапсырманы бүгін Тұрсынғали би Тұрсынғали сен орында кезекпен. Пекуа жоме постыро кайо. Аньо диачол? Диачолло. Диачолло кайо ма? Я диачолло кайо ма. Аха, дұрыс. Бұл мен аяқтаса лажын қаймыз. Да-да. Келесі... Мәжді жауаптар екен. Келесі. Бұл да дәс олай. Сөйлетке қарап, бүгін таңдаймыз мысал. Аттарын естеріңізде шығар. Чаджонго, Босы, Жаяу дегенде Коросо дейміз. Чаджонго, Босы. Босы көр. Хаккө қажы Коросо. Хаккө қажы. 이 집 사람이 무슨 학교까지 가요. 야 어떻게 가요? 집 사람 사고라데. 비티피에 갈아야 버라슨. 아니면 아는 니 되긴 저 별도로 야 되긴 저 별도 저 별도. 순간 학교까지 걸어서 가요. 집 사람이. 네 걸어서 가요. 저 별도. 아 이런식 봤나 봤다 보고 온다. 아 군나스인 온다 이런식은. 학교까지 걸어서 가요? 아니요. 자전거요. 자전거로 가요. 아 자전거로 가요. 아니요 네. 자전거로 가요. 이근지슨 아 이근지슨 그 모른다이다.
көркем ай тұрсын ғай дегенде оқушылар орындайсыңдар ма? Онда Гүлназ сен барлығын орындай бер. Чипесо. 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 Хаккёгачи. Оттокке гайо. Не. Не деген. Не босо? Не босоро кайома? Я босо. Жо, не деп айтпасында болады. Ани ол дейін ба? Жо. Босоро кайо. Бұл жай ғана сұрақ. Қалай барасын деп жауап беріп тұрсың. Бірінші жауап береміз. Ал мына жерден мысалы жақ неме жаяу барасың ба деп сұрақ қойып тұрған екен. Иә немесе. Бұл жерде немен деп тұр ма? Немен қалай деп. Хаккё гачи? Жаяу деген. Енді мынау сияқты біріншісіне ұқсатып сөйлем құрау керек. Хаккё гачи? Корасо? Корасо кайо. Не корасо кайо. Не ажо барам деген кайо емес. Я барам деген кайо болады. Кайо болады. Я барам. Кайо барам деген. Жоқ, мына корасо деген қалай деген сұраққа жауап береді да. Корасо кайо бірге қолданамыз. Корасо кайо. Да. Екінші. Енді мысалы неге келдік? Сондай, тихуа ил диалог бөлімі. Бірге жаттығайық. Басқа оқушылар қатыспайды ма сабаққа? Тұрсынғали 05bk.ru деген көркем ай деген оқушылар. Онда бірге жаттыға береміз, Гүлназ екеміз. Жақсы, онда. Жақсы, жарайды. Онда кейінірек неден видеосын көріңіз. Уан Мэй мен Юнаның есекін, әңгіме есекін. Мен бастайын. Гүлназ, сен... Юна бол. Юна ши, чибесо хаккё гачи оттоке вайо? Гүлназ, сен Юна болып оқын диалогты. Юна айтады, посыро вайо дейді. Жерде Юна, онымен ши сұрайды Юнадан. Үйден мектепке қалай келесің деп. Олар мектепте тұрғаннан кейін қалай келесің деп сұрап тұр. Сосын автобуспен келемін дейді. Юна айтады. Онымен қайтадан сұрайды. Оймана көлайо қанша уақыт алады мектепке дейін. Сашипун жым көлейе. Ванмен шынынео 40 минут алады дейді. 40 минут кетеді. Сізше дейді. Ванмен шынынео деген сөз. Сізше деген сөз. Чонын коросо байо. Ишипун жым көлейе дейді. Мен жаяу келемін. 10 минуттай уақыт кетеді дейді. Келесі. Екінші,
글라스형 혹시 있어? 아하. 다니엘. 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 재민 지민 볼라인. 김수야 감사. 지민 지민 씨 이번 주말에 뭐 해요? 이번 주말에 뭐 해요? 이번 아하 지민 이번 주 토요일에 출장 가요. 이번 주 토요일에 출장 가요. 아 출장 가요. 으흠. 다니엘 어디로 출장 가요? 시민 부산으로 가요. 부산으로 가요. 다니엘 여기에서 부산까지 어떻게 가요? 시민 기차로 가요. 기차로 가요. 다니엘 부산까지 얼마나 걸러요? 지민 기자로 하드 세트 세시 세시단 아 네 되게 긴게 세시간 아 세시간은 세시간 아 네 되게 좀 되긴 좀 되긴나 세시간 세시간 좀 걸러요 걸러요 그리고 부산으로 네 시간 네 시간 30분쯤 30분쯤 걸려요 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 약 걸려요 아다르마스 아다르게 야야 아다르게 그게 딱 지민이 혼자만요 안녕하세요 야, 지민 오사타 디모스크나 주말 되면서 아타 손다 군결 심변이 식심변 아 니스티 있습니다 랭킹 이제 토요일에 오사타 신부구나 전화가 출천 사파르가 바람니까 이제는 командировка 이긴 지역도 출전 사파르가 바람니 하이다 사파르가 하이다 바라슨 이긴 지역 사파르가 하이다 바라슨 아 부산가 바람은 부산가 바람니 아 부산가 칼라이 바라슨 아 여기에서 이긴 네 오스 지르덴 오스 지르덴 부산가 가라이 아 칼라이 바라슨 이다 기자로 가요 오이즈빈 말하면 여기 얼마나 부산까지 아 오스바지다 한초 와크 달라지다 부산까지 한초 와크 달라다 보이즈빈 3시간대 말한다 3시간대 알아 기대다 3시간대 알아 샤니 4시간 30분다 부산가 және автобуспен 4 сағат 30 минуттай сына кетеді дейді. Өтірік аударып отырмын ғой. Жалпы мағынасын аударсам айтсам болды. Негізі мағына қазақша біз солай айтамыз. 4 сағат 30 минут кетеді деп. Ал кімдер кетеді деп айтамыз біз мысалы уақыт кетеді. Корейлер сондай көлі деп алады деп айтады уақыт алады деп. Я ар тілдің сондай ерекшелікте әр түрлі осылай айтады. Келесі. Жалпы бұл сабақты сен қарап өзің оқып қойдың ба алдында? Жоқ, мен оқымадым. Сонымен бірге енді оқып отырмын. Мына келесі үйде осы нелер. Мына көкпен жазылғандарды орнына мыналарды қойып, орнына жаттығу керек. Қазір бір рет жаттайық. Енді мысалы Пусан деген орнына Чежуді қоямыз. Және Кича деген орнына Пекинге 3 сағат деген орны бір Ханчиган
필로 이 시간에 보내고요. 계속 시작할까요? 저는 다니엘 보람, 저는 지민 보. 지민 씨 이번 주말에 뭐 해요? 이번 주 토요일에 출장 가요. 출장 가요. 어디로 출장 가요? 제주 지금 가야 무슨 뿐이에요? 아 제주도. 제주로 가요. 제주로 가요. 여기에서 제주도까지 어떻게 가요? 가자 기차로 오는구나. 네, 저래. 비행기. 비행기로 가요. 비행기. 아, 맞아, 그래, 나. 네, 아우스크. 세계 진짜 아우스트라리아. 길에서. 아, 제주도까지 얼마나 걸려요? 비행기. 비행기로. 세 시간. 아, 네. 세 시간으로. 네, 이제 한 시간 됐구나. 한 시간 좀 걸려요. 그리고 배로 4시간 좀 걸려요. 야, 오슬라이 무슨 사박은 무슨 아이크탈과 쉬민 칼다. 인데 길에서 비디오스 오르나 인데 인천 광주 대긴들데 오르나 거의 이제 쉰시터인지 варианттарда қой видеосын жаттық. Және осыларды жазып шық дәптеріне. Және жаңа тапсырмаларды да орында. Жарайды. Жалпы бұл мен сабақтарын дарында алдында көргенсің бе? YouTube-да? Негізінде ой. Қазір. Негізінде алғашқы екі сабағыңызды ма көргем. Одан кейін көрмей қойдым. Не ұзақ болып кетті. Бастапқы нелеріңізді, сабақтарыңызды көргенмін, қатты көрмедім бірақ. Көрем деп жүріп, көрмей қойдым. Жалпы ұзақ болса, оны бөліп көрсеңіз деп болады. Негіз бұл ұзақ сабақты мен... Ұзақ емес, өте күшті түсіндіресіз. Қалып кеттім ба сонда? Просто мен барлық сабақ материалдарды сондай бірге түсіндіре салғанымда негізі бұл бір апталық уақыттың материалынан барлығы бір апта бойы асықпай оқитын сабақ, бір сабақ. Неге? Ішінде жаңағы тыңдау тапсырмасы бар, және ілікке деген бар оқу тапсырмалары, және оқып сұрақтарға жауап беру керек. Және мараги дегенде бөлімдері бар. Сон барлығы мектебіміздеріңіз жаттығымыздар жақсы. Аяқталды келесі сабақта кездескенше. Сау болыңыз. Сау. Сенің қамсамнида.